Kardom kadokave neli YouTube channel along support nangsuak atum aphan sitame ning sampiklo lapen neliphan ta anse nang support tha, neli sitame neli YouTube channel aphan sitame methang Karbi Anglong along ke-an sitame neliphan nangpachethang vek tha lapen neli YouTube channel ta please pen subscribe vek tha guys. Lasi laso adim along ta chu request pak long malo guys, del ta mane chu nanglitum aphan abangke okhi lapen la chitung lahai abang nangpaklang-etlo. Lasi non abang nanglitum aphan nangpaklangji abang labang garden hai nangpaklang ponpo guys. Lasi nangtum video abang langbom, lasi guys neliphan ta un an abang nang support tha nanglitum, nanglitum nang support lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel along sitame nang subscribe dun pulote neli ta 1K along la subscriber dolo pute neli sitame video kebonai sitame ning ingsampo, lasi neli ta video kebonai ingtungverpo. Lasi nanglitum jongsi neliphan nang support pe dong hor, nang subscribe pe pute neli ta video kebonai ta ning ingsamsedetpo lapen bonai ingtungkedetpo. Lasi guys nanglitum la neliphan un an nang support non, nanglitum le, nanglitum mane sitame neli sitame video abang langmesen langmesen a video sitame nangpaklang ponpo, langmesen langmesen adim a place lahai sitame nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum abang neliphan ta un an abang nang subscribe lapen nang share pi-ik vek tha. Pranay Vlogs pu YouTube channel aphan tene Karbi Anglong angkang along sitame pachethang ang, kardom. Guys, lahen de Diphu Recreation Park pulo, lahenlo langha guys, so Diphu jodi garden kelang meme jo mir sitame palang me vek veklo. Lasi nanglitum neli channel nang subscribe nang support non, nanglitum aphan lason mesen mesen ajaga laso place adim nangpaklang ponpo. Lake nanglitum Diphu le damlote thek pon longpo, lake Diphu lo, lake Recreation Park along. Ladak nelitum laso adim along Diphu Recreation Park along nanglang nelitum aphan banghini pen 90 poisa nangke-en, mane 90 toka poisa nangke-en nelitum aphan. To guys, nelitum banghini pen 90 toka lo poisa nangke-en laso adim along nangkelang Diphu Recreation Park. Lasi nanglitum ladak kelangji aphan vang-ik vek tha. Lasi nanglitum ta neli sitame nanglitum aphan nanglitum theklongle adim ta, adim sitame nanglitum aphan nangpaklang ponpo guys. Jo guys, langtha nangtum, lake langtuklo guys, jo lata Diphu Recreation Park along masi theklongpo. Langtuk bonai chenset guys, jo palang me he guys. Lasi nelitum nanglitum aphan ke theklongle adim sitame nelitum nangpaklangji atumlo, lasi nanglitum lang ingtungjin adim keme keme a place keme keme nanglitum lang ingtung pute neli YouTube channel along subscribe non, nang support noi guys, un an ke nang share pi noi guys. Lasi pini a video ke la-an melo, lasi next video along chetongthu pame kanang guys. Lasi nanglitum channel subscribe abangke tengne ri non. To guys, see you again, kadokave ta kardom de, neli YouTube channel nang subscribe nang support dun masa atum aphan sitame suri suri kardom pajirlo guys. Lasi pini a video ke la-an melo kangtonpo, lasi next video abang la chetongthu nang, kardom kadokave ta, dome thangme.